Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. KDNF pen chepatirpi ponsi ingdeng hini Digicon Conference 2024 apharman kepado pon. Ingdeng isi Digital Conference along Karbi Anglong pen abarim nei apherangke akehai Kangbura Singnar pen Digicon Conference amei ingpu ponsi kecheng pen kejut anta ingsamjin pen mei pachunlo. Lapen labangso amei workshop first session along akehai Nathan Ronghang si labangso workshop along chepahemphu ponlo. Lapen man peng aluhi pen kachetongdun man kedo akehai Mozam Hussain Borbhoya, Diphu Government College Principal, alangli sitame chetongdunsi mei along ardi pidun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nelitum aphan kopi apotlo nelitum kehang pu abang ke lalo. That nelitum than thek, we are not expertise, nelitum expertise kali. I am not an expertise on digital, kosonlo pupo, format aputhak. I am not an expertise. Pudamlo pulote, I am old school. I am an old school guy. Ahok lo, ilitum Karbi Anglong ke pudamlo pulote, mass communication nathu, kacharli komola. Pu Sena sir do, alangli henobon, ilitum Karbi Anglong pen mass com ke-unchengpo. Kalang podi sir? Oh, Roslyn, yes. Roslyn Taropi. Mo la third session ahut ke alang si enji. So-arlo angbong pen mass communication hedi master degree ke-uncheng abang ke Roslyn Taropi. Lasi alangli abang ke la journalism ethics and regulations aputhak si mo ilitum aphan thanpo. Lapen ilitum hedi la, lake non laso event ke nanglitum matha tahai je lake reporter atum aphan, journalist atum aphan, lake ilitum aphan kali. No, it's not that. It is for all of us. Ilitum kadokave sitame chini the importance of journalism, the importance of reporting. Ilitum laso ahormu abang ke day to day event along sitame laso reporting ahormu ke ilitum chetene reti, pamatha kran reti. But we regularly use on a daily basis. We report what we do today to our parents or to our boyfriend or to our girlfriend. They, as simple as that. Maybe the example ke draw down abang ke heavy hota hai po, but it is what we do. You cannot escape from this reality. Lasi, la, koson apupo, four basic needs ason lo nangke. Earth, air, water, fire pu hedi. Ilitum school along long di. Basic needs ke earth, air, water, fire. Laso ahormu dovek nangji. Jongsi rengji pulote. Sitame non abang ke app che-app ponbomlo. Computer ta isi nangdunbomlo. Computer along pulote la, ilitum digital technology. Lasi, ahormu abang ke che-app ponbomlo. Non ke computer ave pulote jat klemlo. Mobile ave pulote jat klemlo ilitum. So it becomes a necessity in our life. Lasi, we cannot escape from the reality of reporting. Lasi ilitum chinivek nangji lapen thekvek nangji. I don't know how many of you are interested in watching news. How many of you? Just raise your hand. Yes. Those who are making reels, I think they are not so much interested in watching news. Oh, good. So nanglitum ke kopi a-news lo, jasemet kelang ning hang ke? Local news. Okay. Local news. Good. That means you are not unaware about our day-to-day event that is going on in our place, right? Most of you are aware. Most of you know what is going on in our surrounding. It's a good thing. News ke knowledge. And knowledge is power. Remember that. News is knowledge, and knowledge is power. Lake ilitum chini. Lasi, nanglitum pini dak ke abang ke, take something from this Digicon event. Get familiar with what is digital platform is all about. Lasi ong pen chethanlo neli ke old school. Itum Arleng angbong ke mass comm kecharli kompeklo. Roslin Teronpi dolo, Kambura Senar dolo, Longsing Teron dolo, lapen ke non inut banghini dolangpo, lapen neli methang amat sitame, neli methang sitame lalo, charlilo lasi. Sarim ta I think chepatanglo bon ra. Di Sarim? Ya, chepatanglo. Si kom lang, laso platform, laso anatthu kecharli hedi. Lasi very pudamlo pulote, journalist atum akam ke birta kapachetak to publicize, to make someone popular. Itum akam lo lake. Komatne aphan kirung pangtuiji pulote lake itum akam lo. How Modi wins the election? It's because of the media. Yes, we create the hype. Itum along ajakong do, media atum along ajakong do, to create the hype. Inut criminal amonit aphan sitame nelitum pamesen. We have that power. We have that capacity. Inut chonghui chonghi amonit aphan sitame nelitum pamesen. A-image pamesen. That is the power of the media. Sitame lake misuse pusi pudamdetpo. Sitame media ajakong ke lalo. Propaganda power. The power of propaganda is at the hand of the media. Let us remember that. Lasi non abangke digital footprint pu alam nanglitum bang kachini na, digital footprint pu. Mane kachini abang do ma? Anybody? Any idea about digital footprint? Yes. First row atum kachini do ma? Digital footprint. Digital news along keklem kachini ma chini anda. My old friends in the digital platform along keklem. Digital footprint very, very dangerous. You cannot escape from the reality of digital footprint, the danger that we invite from digital footprint. Non ta danger kedo he, athe ilitum entire biodata ke pudamlo pulote, aphrang ke kosonlo pupo, Yahoo pudam, Yahoo email kachingku abang do mane. Yahoo email. Nangtum update tahai po. It's long time back. Nonke Yahoo aphan ke Google atum si namdetlo. Lasi Google along the moment you register, Google along register lo pulote, your entire biodata has been leaked. Information do thai. Komatsi kopisi klem ma. Activity hai, internet along activity hai. Internet along activity. Risomar atum pulote di, okorjang a-profile along damjoipo, click dampo, photo ba pine video kelang dam dam. Do di, risomar atum. Ha, GS? Ha? Na, nelitum so, pu bong atum. Arlosomar atum ta do tahai di lason ke. Di. Mane pinso handsome jot pulote. देखने से क्या जाता है? चलो click ही कर लेते हैं। बोला। Oh, screenshot. Yes. Di. Lake laso activity ke already recorded lo di. Oh. Laso activity ke hai, nang recorded lo lake. Mark Zuckerberg hai. Nang recorded lo lake. Lasi alahai det kalilo. Kaprek kaprek a-site kelang lo mati. Alahai along sitame. Ajak no mathalo, incognito mode along bilo pulote kejoklo pu hedi. It's a totally ignorant pusi lake ason ingjir. Incognito mode along bis tame your activity will be recorded. Digital footprint kaphere meme ke. Lasi lut thap re kumarli. Arjulonglo? Are you with me? So be very judicious. Lasi pudam abang ke lalo. Malcolm Muggeridge, you know, British philosopher lo, writer lo kipu. Any new news is old news happening to new people. Any new news is old news happening to new people. Birta ke aban ave, isi pudam, jasemet ke aban ave. Birta ke aban ave. Lasi ilitum non kachinine abang ke lalo digital akai lapen ke a facility dopik, a provision dopik, opportunity dopik. Lasi non laso ahormu abang koson ilitum ke grab po. Lasi neli nanglitum aphan nangthanji abang ke lalo. Digital media is a mighty ocean. It's a mighty ocean all over. Let us dive in. Let us dive in and take the opportunity. Non nanglitum coding le klem-ik pu tahai di. Kaike nanglitum pilo, coding pulote kopilo. Nanglitum Python thek nangpo, C++ thek nangpo, HTML thek nangpo. Di, penang an ahormu nanglitum kethek nangji do. Setame AI kevang pen abang ke nangli website le design ji setame nangli ning kehang. Nangli C++ le programming language le nangli klemji setame nangli ning kehang. Nangli just give a command, a prompt ke nang nangke. With a prompt you can do anything. Coding le nangli klemji pu setame. Non ke lapu-an lo, visual effects setame non ilitum create un through AI pen. Lapu-an akangtang lo. Still it's nascent stage along si dolang hai. Setame still we can go ahead. Non ke movie a clipping nanglitum langtha. AI pen kaselam movie clipping hai. Masterpiece. Non si kechengno lang. Evolve pipin lang. Setame non kecheng pen anta masterpiece. Hollywood atum kaselam ateng si la. Kaselam. Manghumeme. Mo ke isi a crisis do ilitum along. Job crisis jadi because of the coming of the intelligence, artificial intelligence. Non ke langdamlo pulote media house along setame, media house along setame non abang ke downsizing keklem longlo. Company kethe kethe along setame downsizing keklem longlo. AI kevang pen. Non nangli desk reporter akam klemji pu setame, non ke nangliphan kenang odet tahai lo. Athe AI can write for you a good and brilliant news article. Just give a prompt. Chapik. Within a second. Nangli kitab le tokji pu setame, with the help of the AI, you can write a book. Lapu-an opportunity. Nangli poem le tokji setame, you can write. Millions of poem nangli tokji setame nangli ning. Lasi non malom chethang mo isi course hai. Prompt engineering pu di. Prompt engineering pu course do. YouTube kethe hai di. Nanglitum YouTube kelang ning hang pulote, take this opportunity. Laso aphrang ke data analyst akam si bisi ke kachethan. Data analyst ke kosonlo pupo. Technical term hedi, data analyst pulote lalo, atum akam ke data pangrumpo, data pangrumpo, laso data interpret po, laso interpret detlo pulote latum isi strategy selampo, marketing strategy pu setame. Non isi alam hedi, CSPS a president. Alangli internet activity kopipi along lo. Bisi apor kepadam hedi, apor kopi along lo kepadam nai. Everything synchronize melo. Mane statistics adi selam melo. So on that basis, la data analyst atum la langpo, nangli la internet activity he, nangliphan nanglangpo. On the basis of that, nangli jongsi Myntra along, for example, Myntra along nangli isi achoi ning dok thaklo, ada nangli click damdetlo, amat lang. Nanglitum matha theklong, nanglitum, mane koson po, nanglitum ahut pen munthi damdam ma. Je neli Myntra along kelang ahormu le kosonsi Facebook along nangdokok di ma ko. Dolo di. Lake digital footprint a-connection dolo. Dak. And data analyst atum ke di halalo akam ke. Nangliphan nang-track po, nangli activity aphan nang-track po. Laso ateng pensi nangli ning kehangnei kopi ma he. Halaso mo nangli keeping nangli pati system. Lasi data analyst can marketing mo ke politician atum ta lo use data analyst. Election sita ayu pulo ke pesan ni data analyst mo halo ko. With data, with the present of the data, that is, pesan lo bubo. Election kosonsi keranji ma, kosonsi strategy selalu ma, kosonsi kepahai ma. Ako lapu-ansi akangkang aso abu hedi ma, analyst atum ma, strategy pu-ansi ma, they can make a predictive model. 100 plus percent predictive. Je amuk candidate, haivenji, haivenji, haivenji. With the help of the data. Lapu-an aja pun. Lasi ilitum ke lason akam si, ilitum ke lason akam